Dengan bangga, kami persembahkan Sandiwara Minang, Ota Lapau, episode 2, Jauh Tarang, Dake Kalam. Penulis naskah dan penyelia musik, Darwita Roza. Teknik rekaman, Umul Khair. Produser, Kasih Siaran, Rismaniar Esos. Penanggung jawab, Kepala LPP RRI Bukit Tinggi. Selamat mendengarkan. Cik Siti, katan goreng lah cik. Jangan lupa kopi steng. Alah itu sen di mak puno tu nyo. Alah dulu. Kabalabian tak karatnya guys? Iyalah. Itu ndak ketinggal tu dah Cik Siti. Alai badaru aja karak goreng Cik Siti. Lah ilah. Baru batirihan cako Sudah manggoreng baru. Kalau iyo lai mantap lah nya. Itu bananya Cik Siti. Lama bana mak puno ko kopi stengnya. Alun le lama. Habis ko ada yang tambah ko kalau lebih. Ambil lah capek Mota pula yang jambo. Ya. Adi malah tunggu cah Iko rin na malih je kat Siti ko. Lambe si sadonyo. Kamu ngalih ke ndak? Hande lah ambo pulu nan salah. Kan lah ambo kecik ancaku tunggu cah ambo pulu nan bagas pulu di mak pulu. Siana manggas. Motor yang digas orang di luar. Tu kat Siti cari lah tu. Tu kan manggas-gas itu yang manggas. Ndak ikon iyo digas. Iyo tabi suga awak dek nyom Kok ndak sabar-sabar madu imak puno ko Tak sarah mak puno lah. Ambo ambil ancah lu pasal nama mak puno tu. Habis hari manjawik kecik mak puno ko Kau ada yang suruh manjawik kecik sinan. Ndak kan? Buain kopi tu kecik dan nyo. Nanambo iyo mak puno. Orang nak datang ke kadai ambo patui ambo sapo. Silah turahmi saketek mak puno. Hablu minanas lai jaleh di mak puno. Tentu lo di den tu nyo. Lah sudah lo pengajian den tu mah. Ba anda kajaleh lo. Macam pandia bana den di Siti mah. Aden go Siti. Siti. Oi. Bawa lo tu. Katupek gulai paku 2 bungkus. Jadi tunggu santai tadi. Lain lo Siti ko. Dia orang lemah lembut. Pilih-pilih pembali empaknya mah. Katu tuik mela kadai. Lah gaek ko Salah sih taruh yambo di matu mak puno ko Siapa namanya lah Cik Siti. Wajar kan kalau Aden protes. Aden kan sama-sama membali siko. Aden lo dulu dari pajar tu lemah. Aden dulu tiba siko. Mama ko pilih ko. Iri sih mak puno ko kironyo Indak patut pulo itu nang kadenirian doh. Banyak nang lain kadenirian mah. Mak puno. Mak puno. Ayo lah. Siap-siap selawak yo mak puno yo. Sama-sama siap selawak. Kamu pulo dan kamu ngopi kok sakit lo kata Siti kowe. Ada marang kamu ngopi lai. Oi, mudo. Mak Puno. Abah ada lambek nak kemari. Langang bana rasanya cakwa. Apa lai ande lama rusak mood. Mood we, mau rusak mood dia setiap kagak rakat Siti wah. Iyo. Sama tak ada nyo. Ikulah itu Mak Puno Teh Siti, kopi dah sekarang. Deh. Mudo, wak den menyapu Den menyapu mudo di kwa. Ayo. Mudo lengah saja. Tiba Teh Siti, abah tinggi lo dah gua mudo. Lai rasan saya dengo. Malas sebenarnya kwa. Sia nan sombong di Mak Puno ko. You nampak ni tinggi-tinggi lo dah gua empat di den. Indak ado ambo menyawik kicik Mak Puno. Ya lain tapi sini sih nampak di den. Nana ambo kan duduk di sabalah Mak Puno ko. Di malah tak tinggi dah gua ambo di Mak Puno Apa tu mudo lo nama gas den? Tabi lo suka di Mak Puno apa? Lah manden pulo si mudo ko mah. Dek bah mudo, ndak pernah ambo mencari mudo. Siapa tinggi ko mana tensi mudo ni mah. Kalau pakalabian ko Mak Puno emosi den Mak Puno ko mah. Kanakan ambo ni balaki. Tapi calonnya indah S1. Onde mande. Manampaan bana di mudo siriah jo karako yo. Iyalah. Indah elo mode tu do mudo. Ayolah. Asalah kerajo mudo ko. Ba ka indah de Mak Puno. Indak boleh mode tu. Nan kanakan nambo ko kuliahnya lah tinggi-tinggi. Bulan kapata ko lai jaleh Mak Puno tu Baru kas sudah S2 nyo. Janganlah kareh coba tuan ale mudo.
Iduit ko sabantanya mudo. Sabantanya mudo. Itu kecik mak puno tu. Ijan ambo lo mak puno sambuan je batu. Batu mudo. Aden lo nambah gas dek mudo mah. Aden ka mencuba menanangannya. Indak sakareh tu bana mangicik do mudo. Kok yo kareh na mudo Adu kareh sila jo aspal tu mak nan caliak lo dene. Mana kareh mudo je aspal tu Itu mak puno yo. Batu mak puno. Mangareh pulo ka ambo. Kan mudo nang kareh tadi dulunya. Aden kan mencuba menanangan. Malah kareh bulu. Ango mudo ka den mah. Awak lah dikicik nak kareh lo. Maka masuk dia mak pono. Kanak-kanak ambo S2. Kawasan dia tukang galih baju. Coba yang ada dia mak pono. Mudo. Ha. Nani duit ko Ya Allah menamatur mudo. Ya betul. Awak di bumi ko indak bisa memilih mode swalayan do mudo. Yo. Nan manang katuju. Ambil se. Ndak bisa mantun do mudo. Apa pikirlah stek mudo. Bisa memilih hanya mak puno. Anak kawan abaknyo ado nang kadi jodohan tu dokter. Alah spesialis malah. Dak kamah kadi cari do. Alah jauh mapannya. Lah bau tu, alah barumah. Tanah no lawe. Atiga sanang sih kanakan den nanti lai. Ayolah mudo. Injan meninggikan jabatan juo le mudo. Arato ko mudo Indak kasalamonyo membuat rumah tangga bertahan do mudo. Percayalah mudo. Malahan itu pulo na menjadi ujian harato bando ko mudo. Le jale di mudo tu Iyalah. Den lagi nan elok 50 ndak kaparalu pitih dia mak pono. Jo apa kan makan? Kau nak ada pitih? Batu. Tapi rezeki itulah diatur dengan kuasa mudo. Kau pasanan mak puno Tadi dia menunggu. Jemudo tadi bapasannya. Apa kadi bela lupu ambo Hei, Tek Siti lah setengah hari dak je tiba dak. Iko kan mengalih ke indak? Baau. Tanya wele elok sandik si jawe Antahlah Siti. Tak sapo mudo kat ti. Bisa pulo mudo tak sapo yo. Di bala kendak. Mungkin si mudo ko lupa baca bismillah je ko kemari mata Siti. Anyang lah mak pono. Mului den. Amang asin dan ne po. Kadang pangamului den terserah den. Iko iyo nyoko. Besok ko biar ambo buat ring tanding si kocia. Dua di tengah-tengah tu ambo buat Kada yang ambo ko Kok kabaca kak sinan, kok kamanga sinan atas sarah selalai. Adi na buat lah. Waden nampak tamu tagak sinan mah. Aden nampak tamu tagak sinan Adi, sajam 100,000 yo mak puno. Biar dia takkan pulo game di sinan. Rancak tu. Adi rancak mana tu? Anda ada mudo tu. Allah Tek Siti. Aku piambu mah aku. Abi hari malawan mak puno punya. Dak kamanang bagai Tek Siti doh. Iyalah. Mana mu ada kalah? Bodoh sering tak amu kau tu. Kan iyo tu Mak Pono. Yang kemanakan nambu ku mak Pono Iya. Lai lo satu ambo manguliahan mah. Sambuh lo piti ambo nak keluar mah. Tapi yo ndak ambo etong do mak Pono. Oi mudo. Kalau baragi iyo ndak basabu indah mudo. Ale jelek mudo tu. Nya mak Pono. Nanambo iyo ndak mungkin Batu kecik mak Pono tu. Betul lah. Tapi iko calonnya orang Mangaleh. Itu halu salah. Mangaleh di mak Pono. Anak saya yang dojo kanakan ambunan S2 tu doh. Iko dan lambui paja aku sudah halil. Kareh lot nanti inyo sinang kareh. Lambui. Dan tibo lot dua tu. Lambui lah di mak Pono. Menangi mak Pono lagi mah. Gesia kawan mak Pono beko kasudahannya. Kok kopi mudo setengah. Minumlah dulu. Nak turun kalang-kalang tu. Mau kasih banyak Tek Siti. Biarlah didaguit seketik nak turun kalang-kalang kau ya Tek Siti. Iyo samu-samu. Tumben Tek Siti kau elok kamu. Malenya mencaliak mudo. Mode gorila tadi tentunya mode tentunya mencaliak. Elok-elok tu mak Pono. Cando gorila puluh ambo basabuian dia mak Pono. Tentulah mudo berang sesekali acando kemamakan orang se. Iyalah, ambo nak salah kiruna. Apa mode tu bana pantiannya praktisi tu di mudo.
Ambo iyo nya mak puno. Cito-cito nak jadi orang terpandang. Mudo, orang terpandang banyak macamnya mudo. Ado nandek budi, ado nandek piti. Yo. Anan madik mudo nang ketujuh. Hai. Kalau dia ambo, aku dapat akaduonyo lah mak puno. Batu. Kan kok narancak di awak sih sadungnya tu mau. Dan di awak ketujuh je. Kan tahu mak puno tu. Batanyo pulo kambo. Emang mak puno indah. Aden yang diago mudo. Asam garam duit kola dan kicuk sado mudo. Dan kicuk je darah mudo sudah. Sian dan mago mak puno. Panjang saya jadinya mah. Kalau abian mak puno nampak dia. Sian nama manjang. Kan mudo nama ulang-ulangnya. Lah ada yang kecen tadi. Daguak tu jangan tinggi mana. Caliak tampik tagak dulu. Kan itu dan kecen kamu do. Ambo tagak di tanah lain jalih dia mak puno. Samo je mak puno. Di mana tak beda wak? Dan kanan balik dia mudo. Dulu sangkek mudo, jorang rumah kama nikah. Nah, jadi mudo do. Lain. Ndak ditantang pulo di keluarga rumah mudo do. Di Kan tak kena di mudo. Tahu. Atunyo. Apa lain dek mudo. Sampai hampir menangis mengadu kaden. Iyo mak puno. Tapi ambo kan Indah ado tapi-tapian do. Ijan jauh tarang, dakik kalam le jale di mudo. Pakai kinci-kinci tu sekete. ambo niyo nan terbaik sih untuk kemanakan ambo punya mak puno. Batuan yang terbaik. Ndak diurang mudo indak di awak. Mudo kini jadi pengusaha sukses. Iyo. Nah, apolai bisa menguliahkan kenakan tinggi-tinggi itu ha. Sukses namanya mudo sebagai mama tu ha. Tapi kena mudo. Sabalun jadi pengusaha gadang mode kini ko mudo ha. Banyak pulo nan madoi angin kancang, tunggang tunggi bertahan juwo tagaknya mudo. Iyo mak puno. Lupa ambo mah. Kadi lupuan sesadonyo. Ndak bisa do mudo. Timbang-timbang sebelum berang tu patui tidak ke di berangan lai jale di mudo. Mak puno iyo pulo tu nya. Kadang nak jaleh sih nan kadi berangan. Itu beda tamudo joden lai jale. Di mana tak beda awak mak puno. Bedanya bulo. Bedanya mudo berang dek lupo diri. Ambo dek berang dek bagarah senyo lai jale di mudo. Bagarah kecik mak puno. Lampir tangga je tu ambo. Kadang magai mak puno mah. Tapi kan mudo. Kalau ndak ada ambo paniang mudo kan. Pede lo gaik-gaik puno. Tentu lah iyo. Mana ka pede aden ko mudo. Lanjut lah minum kopi mak puno. Alah dingin lo kopi wak mah. Modeko mudo. Masalah tadi itu mudo Yo ya. Bertanya ambo je. Nah tu mak puno. Alah datang pihak mudo melamar ke sini. Alun le mak puno. Ayo pailah mudo ikut ke sinan. Jadi tentu bersobok beko nang kadicari. Apa le jo keluarganya kesadonya. Iyo sebenarnya mah. Jadi mak puno. Kalau mantun ambo iriangan selah prosesnya dulu. Untung-untung dapat kandak nandi hati. Tu kalau mode itu lama suk katan jo goreng jadinya. Makalah katan goreng itulah. Ayo yo. Makalah ambo biarlah darai-darai jadi hirbo indak lah kakak goreng. Daru tu nan perlu. Tumben semua ya mudo. Pas banambo tibo atan mudo tibo lo. Itulah mak puno. Dah saya yang sewa tibo. Pasan ambo mak puno. Ba tu batanyo bana. Mudo traktir ambo gini ko. Iya bana ko. Adi, apasan lah anak kata judi mak puno. Tapi sakari no ah. Kok tak dua sakari, kopi sakari. Batu, anda do. Siti. Kopi talua lah cik. Oh, Teh Siti. Kopi talua lah cik. Jo teh talua cik. Tapi sakari no ah. Dek banyak kali bayi gini. Apa gerangan ko? Elok bana suasana hatimu do tampak di den. Oh, iyalah. Dah nampak cewang di langit mah mak puno. Ande. Apa itu? Jadi ambo lai manurian kicik mak puno patang mah. Onde mak puno. Sabana santi yang calon kanakan ambo tu mak puno. Tu rupanya meski inyo badagang tapi inyo tamek S1 ekonomi. Kan mantap. Inyo nak sombong do. Inyo badagang tu
Alah ada 10 cabangnya. Lah banyak cabangnya. Apa kecil Aden? Aden komudo. Aden kecil lah komudo Gini kowe, sarjana ndak harus karajo di kantua sida modo. Lai paham mudo tu. Iyalah sabana salah ambo patah tu Salah mak lah. puno. Sabana tarang nan jauh. Kalambana nan dakik di ambo. Namanya si manusia tamudo. Iya mak puno ya. Tu iyo tu mak pono. Putui kaji tu. Kau ndak cah berang. Aku kopi talua jo teh talua cako talenggang. Maaf. Ndak sengaja ambo lah. Ilah. Takkan nai mak pono dia ambo. Siti ko lelo lah sekete. Ande lah muak lo dia mencari Siti ko. Balik-lepai lo badan malantik-lantik lo tangan kopi kemari yang malantik-lantik. Maaf mak pono, maaf. Indak sengaja ambo do mak pono. Ndak sengaja. Indak pas paciknya tadi tu ambo Gua kita serak basah baju dia gua. Malah hangit pula leh. Baun kopi talu pula baju dia. Cari lah. Lambu kecan maaf mak pono. Abi ambo cucian baju mak pono tu buka lah. Tu kape singlet saya di siko. Nang kaya iyo sila Siti. Muak lo dia mencari Siti ko mah. Sabarlah mak puno tu ana bagi bangi tak cako lo. Antuk sila mudo je satu-satu lo bro. Ambo lo. Galak lo mudo. Aden pulang le Ndak jadi dia minum kopi talu ko. Dekat Siti ko. Si Cucilah mudo baju ko mak cik. puno. Satu puluh nya mengalak ni. Cari lah bahannya pun ni muak dia mencari. Pulang lah mak puno. Demikian Sandiwara Minang bersama Pro 1 RRI Bukit Tinggi. Mak Pono diperankan oleh Fadli Sagita. Tan Mudo diperankan oleh Budi Sasmito. Armayati sebagai Tek Siti. Sampai jumpa.